Tangi honamuma patik ni debata di minggu salarion ima patik perjolo tahatu patik pasapuluhan. Patik perjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenom mu debatam. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang go tunggabi si sombaon manang sioloan. Pati patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do marsugut akan marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maulah hamuna sasiulaonmu. Alai anggap ari pabituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi diising hutani halak pe namangibati hutam ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaini do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalaku. Pati pawaluhon unang ko manakko. Patik pasiahon unang ho olo manghatindakon hata no sututu maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Jala dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangilogo mo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Mare dehita. Tatopotima dosatan nagurangi jado pandidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang hodo na patupahon hasilan ni dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan di roham. Saya si maroham di hami akan namangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasilan di dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhaporsyahon lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho
gabe pelian na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan ni dosata. Songon sitong na mangulu ahu, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni perjahat. Na lomodo rohaku mida hamumulak ni perjahati, tumadiko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata nari gijang. Amin. Mari demahita. Tabigema hatani debata turpu pistel di minggu apen na paupat sadarion iman na tersurat di Rom 15 ayat 1 di ini marsijakonan mahamu songon pajakon di Kristus dihita bahin hasangapon di debata Ayon dohudok naungga be pangoloi dia akan atar surat do Kristus alani hasitongan ni debata laho pahoton baga-baga natu aka opuna jolo alai dipasangap aka sipelebegu ido debata alani asini rohana songon naung tersurat alani do pujokku di tonga-tonga ni aka sipelebegu jala dehonokku maguarmu jala didok dina asing muse marolopolop mahamu aka sipelebegu rap dohot bangsona jala dina asing pe puji hamu ma Tuhani sude hamu aka sipelebegu jala pujion ni saluhut aka bangso ma ibana jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Isai jala hehe mana manggonggomi aka parbegu tu ibana mama kirim aka bangso alai gokma di basa-basa debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halal sni roha dohot dame di bagasan haporseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni tod di parbadiai itu sahatna martua do aka natumangihon hatani debata jala naopiopsa amin mari dehita Yesus Tuhan
Tahatindak koma hapor siyaw tay songon na hinatidak kon nidongata sa hapor siyaw di saddo portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohot tanong. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan si Maria na gabi-gabi siaton di porbadia andorang suabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tapayal luigana di hao pinorsilang na tuat tuban watoro dung ditanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manay di surgo lahudul di siamun ni debata Jehovah amanay pargogo na suhatulusani di simay bana pay mamulak sugot tutanoon mangumihalap na mangulu dohot na mati. Au porsea di tod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatoban mehala Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatain na madok mulak mangulu sugot dagni halan na mati dohot di hamuluan na surasuda. Amin. Tabi gima titing na masa di huriata na sa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti-hut matiting nama ragam di Minggu 10 sia Desember 2020 sada. Naparjolo guarni Minggu ta sadarion Minggu pa opat Advent pa opaton. Topik Minggu Immanuel lapatan na dongat tama debata. Napaduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu mulai tanggal 10 sia Desember 2020 sada mangulon sahat tanggal sia Januari 2022 masuk mamuse tanggal 16 Januari 2022. Napatuluhon Parmingguon malam Natal tanggal 24 Desember 2020 sada. Di hari Jumat 24 Desember 2020 sada patupaut tado parpunguan Natal di gereja tapatupa tolu sesi naparjolo masuk pukul 10.04 manang pukul 2 siang nidohotan di kelompok sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Sesi napaduahon masuk pukul 10.06 manang pukul 4 sore nidohotan di kelompok sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Sesi napatuluhon masuk pukul 10 alu manang pukul 6 sore nidohotan di kelompok sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Napaupaton pesta Natal naparjolo 25 Desember 2020 sada dohot ulaon nabadia. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada patupaut tado Parmingguan pesta Natal naparjolo di gereja laos ulaon nabadia tapatupa tolu sesi naparjolo masuk pukul 7.30 nidohotan di kelompok sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Sesi paduahon masuk pukul 10 nidohotan di kelompok sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Sesi napatuluhon masuk pukul 10.05 manang pukul 3 sore nidohotan di kelompok sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Napalimahon pesta Natal paduahon 26 Desember 2020 sada huhut patupahon padidion nabadia doho sidi irregular. Di hari Minggu tanggal 26 Desember patupahot tado kebaktian Minggu laos pesta Natal napaduahon masuk 2 sesi ima naparjolo masuk pukul 7.30 nidohotan di sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus, Nazaret, dohot Judea. Sesi napaduahon
Masuk pukul 10 ni dohotan ni kelompok sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan, Efesus, dohot Bethlehem. Laos patupaon ni huriatta do acara lepas sidi irreguler. Napa onopon? Padidion nabadia di hari Minggu 26 Desember 2020 dan yang roon patu paun ni huriatta do padidion nabadia tuaka ya nakon ni ruasta tuaka naneng maddohotisa boy mata daftarhon marhite situa sektor tabe tuaka nomen daftar asaroma hita marguru di hari 22 Desember 2020 sada pukul 10.05 WIB maringanan di gereja. Nabapituho di siri irreguler di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada naong disakapi huriatta do patupahon pakatidako kaporsiawan manang siri irreguler di parminggu pukul 10 sialani tadaptar homa akan anaing maddohotisa jalamangi huton parguruan 2 hali ima tanggal 20 dohot 21 Desember 2020 sada mulai siap pukul 10 manang pukul 4 botari napawaluhon dana nasorang. Di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 sada di basa-basa hotua terus sada dana bawa di tongah-tongah keluarga Rinaldo Fikiran boru manulang sian sektor Roma hipas do dana ki suang songoni nang natorasna. Napasiahon perayaan Natal di minggu on di huriatta. Natal gabungan sektor di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada mulai pukul 10 manang pukul 4 bodari pinangi doma asaganup sektor mengutus 10 halak ruas ni huria 5 Mei namar liturgi dohot 5 nai namar dohot isa laos pinangi doma tu 5 halak namar liturgi naung dipilit sian ganup sektor asaroma maddohoti gelari resik di hari Rabu 22 Desember 2020 sada dimulai pukul 10 lalu manang pukul 6 sore maringana di gereja. Napa 10-on pilihan amplop Natal di minggu tasadarion tapatu pado papungu pilihan amplop Natal tapasahat manon ditiki papungu pilihan paduahon pasapul sadahon pangapulion huria di hari Minggu sadarion patupaon ni huriatta do ulan pangapuliat tu 2 keluarga ruas ni huriatta nasian sektor Kanaan 5 keluarga J nainggolan nahinan dohot keluarga situa RE gultom nahinan inangi D boronenggolan di Patupamai di Kampung Ciherang RT 4 RW 7 Kelurahan Sukatani Kecamatan Tapos Depok masuk di pukul 10 tolu manang pukul sada arian pasap 12 hon pilihan bulanan mau lihat emang di pasahat huriatta tu sudah ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na sahat tu bulan Desember 2020 sadaon tuakan asa pasahat dope taingok maamang dohot tamu inang makarikoton pasahat tosa ganuk bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabe pasapulu toluhon torop ni ruas nama dohoti perminggu tanggal 12 Desember 2020 sada 302 halak pasapulu paton ruas nama ulang tahun kelahiran 20 sia halak ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga Padita dohot sude parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 tolu 1 sia Desember 2020 sada hatani di batana pasik kopelas ni rohamuna tersurat di poda bidusia ayat 10 sada ay marhite-hite au gadda ari-arim jalatabba diho akataon ni ngolum 15 pilihan bulanan manang tahunan torop napasahat ton pilihan bulanan di bagasa mingguan 15 kepala keluarga godangna 4.450.000 rupiah pasapulonopon dung sipul majahatiting asaroma anon ianak konami Michael Aritonang opus sungguh sia sektor Judea dohot iman si hombing sian sektor Judea laho majalo dana bantuan sosial sian PPD distrik
28 Deboskap. Pasapul pituhon keuangan gereja. Huria 10.750.000, pembangunan 2.110.000, pusat 710.000, amplop Natal 2.110.000, jumlah 15.810.000 rupiah. Malotung adong pilihan nasu tercatat manang salah redaksi akka piliani, asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggat tosa. Songoni matiting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriatta, saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bahen sangap di goarna. Saunari hujohon hami ma yanakon ni huriatta namar goar Michael Aritonang Opsunggu, tolong maju ke depan. Sama anak kami Iman Sihombing untuk menerima bantuan sosial dari PPD Distrik 28 Deboskap. Jala saunari Roma Tujolo Inang Nonya Simanungkalit Boru Bintang, songon wakil ketua punguan Paropuan Distrik lau pasahat ton bansos nasian distrik. Partikian hupasahat tami Tuhan. Mari demahita laus tapasaha ma peleata sada dohot sadabi. Yesus, Bahera
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Dihita saluhut na hinakolongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus amanami do inanami. Barita nauli nagabi ujahan di bagasan jamita di minggu sadarion ima minggu paupaton minggu afen paupaton songon apen na parpudi di bagasan tikiom jala masuk mahita tu bagasan minggu naro ima di pesta puncak ima di hari hatu tubuni Tuhan Yesus. Barita nauli sian Jesaya bidu pitu hujaha masian ayat 10 ro di ayat 10 songonom madul di sini. Akub nii didok Jahuba mamadok si Ahas songonon. Pangido sadat tadda di ho sian Jahuba di Batam. Pangido sian Banua Toru manang sian Banua Gijang sahali. Jadi nina si Ahas ma dang ulu ahu mangido asa unang hujuni Jahuba. Jadi nina si Jesaya ma watangi hok kamu ma ale pinoparni si David. Dang do pesai hamu paururuhon jolma dohot do di batakku naing lu jaum muna. Di baini apala Tuhani sadiri ma mangalehon sadat tadda di hamu. Ida ma gabi-gabian ma sada namar baju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama goarna Immanuel. Matiga do situat ni loba panganonna paima di boto mambolokon najat jala mamilit nadinggan. Aitagan so di boto dak dana kidope mambolokon najat jala mamilit nadinggan tarulang ma tanoi nani rajani na dua raja hina biaramu ima sahatna. Dihita salutna na hina holongan sahat mahita tu apen na parpudi di sadarion nate jala nunga tarida ima lasni rohai ima naroma ima raja si paluai ima napaluahon jolma siang ihot manang sian aka perhatu banun di tonga-tonga ni nguluni jolma. Idom bani di bagasan apet pau patanon tortarida ma molo tago barhon dina nunga tarida be pardalan ni ima naroi ate laho madapoton ngulu ni jolmai ate. Jala di bagasan trupukon sasitongna adong do sada nadi paingot si Jesaya tu sada raja nana margoar na kiningan si Ahas raja ni Jehuda asa dipangido ibana sada tadda sian Jahuba debata ima dinalaho majalo panuturion sian debata di tonga-tonga ni harajanna asa boy na sida mamereng tujolo songo dia ma nadinggan nanaing si ulahonon na songo sada raja manguluhon sada bangso alai dijua raja ima si Ahas dohot alasan na nakininga dang naulu au mangidu asa unang hujuni Jahuba sasitonga sada hata nasopola tepat do bainoni rajaon ala takas do si Jesaya panurirang Jesaya dinalahong mangarahon rajaon asa takas majalo panandayon manang sada tadda manang sada petunjuk sian Jahuba lahu mardalan bangsoi mangadupi akaragam aka tantangan di nguluni bangsoi ai adung do dua harajan nanaing mana hobi bangso ate bangso Israel pad diujui ditiki raja si Ahas dinalo mamolati bangsoi asa unang tarida be
goarni bangso iyate di tonga-tonga ni Portibion. Alai ala marroha diri do siahas jala dia tong ibana do hirana mampu do ibana sian pikiranna gogona laho dipakai ibana mangatasi ima nakiningan dua reja di ayat 10 nomi nakiningan ima dinalo mana hobi bangsoi ale Roma si saya ima di ayat nakiningan di babua ala majua do ibana ale pitor dipabotoni ibana ma dibaheni apalah Tuhan isa diri ma mangaleon sada tada di hamu ida ma gabi-gabi yang masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama goarna Immanuel ima di topik nakinan dongatta ma debata Tuhan berserta kita jala odo sa sitonga naing mangulu di tonga-tonga ni perbangso onong dang di ngulu ni sadara jaon asa unang nasida dau sian nanidok ni debata ido na dipanggil nakingan pangido ma sada tanda lapatana tadaon asa menginspirasi di tonga-tonga ni pikiran ni ngulu ni colmai asa torang ado nanidok ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni colmai sotung salah, sotung lipe, sotung dau, jauh dari rel. Pardalanan ni ngulu ni colmai. Alai lam dipatak kasih saya manakiningan idama. Gabi-gabi emak sada namar baju jala tumubuon sada anak jala bainon ma warna Immanuel. Namar lapanten Immanuel dongat ma debata artinya naing kas do pangalapation ni debata na mangalot tadai tu tonga-tonga ni ngulu jolma ibana ma nama dongani dakola nama dongani alai dinalau mangalehon gugu jala mangalehon aka pikiran-pikiran nadengkan asa jupang ma songo dia manadinggan di tonga-tonga ni ngulu ni jolma jadi gudang do jolma lapatana mungkin alani aka habis taranna manang alani gogona manang dia tong ibana ma mampu do ibana mangudon dia ka ulauna gabe percaya diri ibana dak polau jalo tadana sia debata dak polau martangiang tu debata dak polau dinalu marguru tu hatani debata ai nakpe di Portibion molo marguru do iba tu aka parbinotoan di Portibion ai ido na boy mambuan ngoluna asa boy nature di tonga-tonga di pernguluna HP aharuna terjadi gudang du sian aka parbinotoan ni joma gudang du aka nadidong naboy asa kono ni joma di tonga-tonga di Portibion alai dak tuk ibana membuan hasit tongan di tonga-tonga ni pardala ni nguluna alani didok ahado namani rai nguluta asa sitong na binoto tayade asa maripola nasana adong diibai imana kiningan pangidoma tadana kiningan alelam dipatak kasma tadai hola sada dongatta ma debata imalapatanna Immanuel jadi ya kadongan molo di hata Immanuelon bersaksi majuau satokin ate di hita ala kita patan gua rusi Immanuel date jadi dakolan hata-hata te adong do hata ni na tua ai guarna do daina ni nate di haposi hida ma jadi na julu di tikituau mulai tubuh sahat marumur 1 tahun lebih kalau namar sahid do ima step di boto kita mau step song dia teh ba demam tinggi jadi saya dibuang mak tu dokter dibuang mak tu akai bidan ale tong lo saya diulakum mamuse sahitiate demam tinggi jauh lo molo carita ni na tuai ba sering ma alani ngalu jabe balau sudi pasobu masongoni jalanung nama dok bah dangadong be harapan alana memang naima pertuna jadi ditiki na tuai lu ja mangoli aka ubat
lu ja mangaluluyaka songo dia dalan hamalumoni. Jadi Roma pikiran nak ba songo dia matahe. Jadi Roma di pikiran ni netua-tuai ala nunga benang selesai malapatan pas parposana gabi di dion na inipu anggo au padidion na inipu do dak songo kamu ate padida di gereja au na inipu do di jabu do. Jadi dong sehat asa dibuat tu iba di gereja itu aturan ni huriat tado ate. Jadi dong sai alani tong do marsait songo ni ate pelapatan mate-mate ini magorna. Jadi tikin na luja na tuai Roma terinspirasi bana uban magor ni mana ujalo majo guarna sian siakuta sian opuku kan. Jadi jalo di baimak guarna te anggiat maun malumon apa lemar saidu. Jadi satu tikion saya tu nomor ujung dak kayak di bawah na tuai ya isi do guarna di len upungi ate dak kayak di buah-buah. Alai ada pola taringotamo. Jadi tos marsait mardalan matubus mangalui ubat mangalui dia. Jadi pas mardal lu jai mana pas Roma ima kasih bersibur udan soma ima di joluni gereja. Sada gereja. Soma mana hira margudopong. Di sada ima di Palembang di daerah Bukit Besar di Babuaro. Soma ima di sada gereja ditiki hudli mana ima di sada gereja guarna GPIB Immanuel di bereng mau guarna Immanuel ikonodo bayanokku guarna. Jadi diubah ma guariate gabi Immanuel. Jadi itu sejarah nah ya di Papua. Nama lapatan dia mu manami do inanami dan apalah guarni nadi do lakin sejarai alai songonima do tahe pangalapationi guari do ngatta madebata los idu tohona buido sampai tu sonari dung di ban guari menurut kesaksian jalahui lala sampai di kion kiam demam kecuali di bulan pitu ya leni kopi tia te ipedak polanan karas ate ol ni na mana rasa wingot dung mangulu luar biasa do ate pangalapationi ka guari ate dongatta ma debata. Nah sasitong alapatani idu sebetulnya na mampuan ngulu ni hita colma Papua na humdo debata toktong mandongani hita. Nah pedi tonga-tonga ni akaparsorion parukilon don hamaolon di tonga-tonga ni nguluta. Odun na ni dok di sije saya tu Raja Ahason debat dongatta ma debata. Unang pangason gugum, unang pangason pikiranmu, unang pangason ahana diho. Alai pakai manasa na dihoi dalam ni debata asa mergudoho tutod dini debata na mangajari gogom laho mabain si bainom na dinggan dingolum. Tutudo di hamuka amanami do inanami idui. Alai saya dirut si Ahas mah toktong ibana di no mangulahon guguna pikiran nak telu no bangsoi dang boy nunga dua raja nak kiningan saya mah raja na sian Damaskus saya mah sian raja sian Aram dua negara na belga lau manahobi bangsoi telu mai ale Roma si jasa madok Immanuel debat dongat ma debata dongata ma debata odo na umarga di lasni rohata na mardalan di tonga-tonga ni pananguluta taparhatu tu do debata dongata lahu mandongani hita di sude akan ngulut tahun jata parhatu tu do di nguluta Babua di luar ni kekuatan tahun adung do kekuatan na mandongani hita ima debata. Dalam odo sa sitong na sa dagugo di hita te dia ka nahinaholoan Babua molo ta bereng do di peral nguluta bereng ma gudang niya ka na tabulu sa te siya nasal
akan masa ale mulyati maditu hatta au mandok dongata do debata saliling debata do dongata songon di Paulus molo debata do dongata ise do alotta lapatan tidak ada yang bisa mengalahkan Tuhan. Jadi kepos do hatta lo mengadupi manang ah dan adong kamus di hita nama biar di ala Kristen manang alani ah pe manang niaha saya liling dongata do debata Immanuel ingot tamu maguar te berarti debata dongata do debata te dia tidak pernah meninggalkan kita sekalipun banyak hal yang kita hadapi. Nak hajo jorak kita te paru kilun do akan amasa di hita te baik secara pribadi, baik secara keluarga, baik secara pakarejuan, baik secara di tonga parsaorak kita na asing ate gudang do nang sahid gudang do na tadopi di ngolut tahun. Na boy mabon kita mabiar termasuk akan dia maboban-boban na anong di hita. Idun hidop di bagasan hataon ima roh Jesus Kristus di dalam manjogan halak na porsiai asarotu ibana Roma hamu tuau hamu akan naloja jalana nasurat upasonang pehamu ikorodo tu Yesus ikorodo kita di nalaho madapotan ibana mengidut tada marhite dia marhite tangiakta dot hatani debata namar saringar di ngoluta ido nama dongani hita nama jong ngoluta na menginspirasi ngoluta pikirata lo madapoton aka ulan-ulan tu di jolo ni ngoluta iya te 12 hari nai ma salpuhonot tama tahun nate 2020 sada masuk ma ita tu tahun ni baru ate alai do honot tama Immanuel dongatado debata dakya di tadi kon hita jalan nunga tahati dakon ya teh di bagasan tahun puji Tuhan mau tarimang-rimang ya teh luar biasa bahasa-bahasa ini Tuhan gudang dohi dan biar gudang dohi dan holsoan termasuk di tengah-tengah ni ulang di huriat tahun teh mau lihat baik Tuhan tak puji matu hatta unang gabi madabu hita tu parung utung-utung nah bahasa do Tuhan ni go asini roha dot denggani basana di tonga-tonga yang ngulut taya teh ido di johon di bagasan appen pau patanon ikon okwatado dongatado debata saleling dongammu debata marhite tangyangmu marhite parsaoranmu marhite nang di akap na pausor-husor hon hatani Tuhani di tonga-tonga yang ngulut ta ingok ma dongata do debata mandongane hita ditiki pajupang ho dia kaparu kilom dohot na pinar sita-sita ni roham tu bagasan partikan naru ingok ma dongata do debata urupan na do hita lahum manugu-nugu hita sahat tulas ni roha na pinatongon ni debata di hita amin martang yang mahita mulia tema Tuhan diajari hodo kami asa toktong mga sahoko jala upos rohanami di pandongan yomu di tonga-tonga ni perdalan molo nami molo meruji-ruji kami ali Tuhan di ngulu nami on tungso dapot roha do pikiran nami nabui kami satu partikian mong ali Tuhan bui hubolus sami jala huju pangihami akan nauli na dinggan di tonga-tonga ni akaragam parukilon hamaolon di ngolon nami alay sada mapunna di hati dak rohan nami di tikion dongata ma debata hodo nama dongane hami alani ali Tuhan palas marohan nami lama dalani ari-ari ngulu nami ay salpuhonon nami ma piga ari-ari nai Tuhan ima taunon alay naing hupuji kami naing okuan nami di haporsion nami hodo mandongani kami molo miak kami di bagasako jala upos rohanami di gugum di ngulu nami
terbaik kodo ali Tuhan terbaik kami menjalo akan nauli na dinggan hobartu lomo ni roham Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus di bagasan tikion ali Tuhan di halas rohan nami di pandongan yang mulai Tuhan lumuwi di aka ulaun pakobasion di aka ganuk minggu ganuk ari di huriaun ali Tuhan termasuk di hami ganuk marsada-sada alani pos rohan nami di pandongan yang mulai Tuhan di hami tu ari-ari naro nang di huriam pabuah hodo di bata nami na tutu na sai tok tong mangurupi mandongani mangapuli mampargugui lumobi mangalehon akan narikoti di ngolu nami Tuhan di bata di bagasan ari nanang buluson nami tu ari naroon di namarlas ni rohami di akap pesta natal ali Tuhan lehuma todi Tuhami asa marlas ni roha lehuma nang hami sonang ni roha buih hami marsaro doho dinalaho mangedion puji-pujami ala nunga tubuh ho ali Tuhan tupor tibion laho mabain halwaun di hami ala ni lehuma cuaca nadingkan lehuma nangaka hademahon sonang ni roha dau sian aka permarahan asa hotok to mangalehon ima dame holong do las ni roha di ganup hami di nama tahun di hari puncak pesta Natal saat tu baru oleh Tuhan ima dinalaho mamongoti sada partikian nai baru Tuhan di bata diamulati rohana minang di bahasa-bahasa di leko di Tuhan tu sada keluarga ima sada dana bawa di keluarga Rinaldo pikiran boru manulang pasu-pasu yang nakoni ya Tuhan asa boy gabi magudang jadi lekodo habisuhon jala tok marhaki pasun jala gabi si tahu leon halas ni roh ali Tuhan di hami jolma lumobi dia dupamu ali Tuhan Tuhan di bata asima roham saya pasu-pasu maganup hami dan pasu-pasu ruas ni huriam na merulang tahun kelahiran dohot pernikahan saya di pasu-pasu homa dia ka keluarga asa jupang maholong las ni roha dok sikop dia kangulu nasida asa lembar teba puji-pujian nasida tadupamu lumobi nasida lau mangula dia ka ulon na siganupari na pasahaton aka pilihan na li Tuhan di ganuk minggu ganuk bulan dohot hamulation na nang di aka pilihan nasi ngali Tuhan saya homa nama masuk jala mangusihon lubi sian napinasat nasida di tonga-tonga ni aka ulaon doho di pakubasion nasida Tuhan di bata nang di hami salutna di nalaumar dalam partikian di namarlas ni roha ati ali Tuhan gudang do sian ruas ni huriam di namar huta seda maka langsung ari pesta hatutu bumi do di nalau manumunubu di tahun nebaruon molo tu nasida le Tuhan mardalan di darat di laut di udara manang di dia pe Tuhan horasi ma jala padau maka permarang jala bui nasida marsonang lau mangalason ima taringo tu ari hatutu bumi jala pasikup ale Tuhan narikoti di namarlas ni rohana sida asa bui gok las ni rohana sida le Tuhan rap do aka keluarga aka tutur todong manang di dia pilih Tuhan cupang mani nasida las nisra nagok di bagasan ngolu nasida Tuhan nang hamina pungudi sona li Tuhan toktong buanun nami tu dupamu Tuhan dia kapar rukilon parsorion nang sahip pe saya namasa mian di bagasan pamatang nami di bagasan Yesus Kristus mudar muda bediai ho mana pahisar hon di bagasan tikion asa bui hami ali Tuhan di bagasan hahi pasok kami lau mangululong nami madapoton aka ulan-ulan dia pe di tonga-tonga ni ganup ari-ari nami mau liati ma di hawali Tuhan di salhut dengga ni basamu satu partikianon pos rohanami hatami mandu dongata ma di bata homa totong rapdot hami mangula di sudi ulon nami di bagasan Kristus Yesus martangiang kami Tuhan amin.
Dina marede kita di Bagasan Tikyong tapasama piliata ima saya dama pilihan tu kantor pusat saya danai tapasan ima pilihan nama ramplop ima diakan rekod tu aka pesta Natal. Pwede ho manghihut jongjong mahita.
Mulia tema di Tuhani naung pasahaton hatanai tuhita huriana di ari apen napau patonon sadarion na manosoi rohata asarade toktong dungo jala marsi hohot di bagasan Tuhani ay naroma ibanat tadok ma Immanuel dongatta ma debata tajalo mahagugon nasiat Tuhani marhite todina to di porbadia asa saya toktong radero hatta manumunumu haroroni Yesus Raja si Paluai. Immanuel dongata madebata, Maranatha seromaho Tuhan manopot hami jolma pardosaon. Asa dapotan haruan hami sian harorom tupur tibion. Utamu-tamu hami maho Tuhan di bagasan haporsion nami. Asalas rohanami manjakon ho sorang di ngulu nami. Molosongonido pakirimot tadi haroni Yesus si Paluai tapahibul marohata manumunumu ibana ikon gohado nasarura jala parejeton nasa doluk dohot betul-betul jala gabe nahornok do na manakok tuat jala gabe rura tanggurung ni dolung mari namata hati di harorong itu aku sonai donai sai madongan orang urida maradamu Maranatha Tuhan sai tatangnya kumapilian natapasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata amanami dan di bonogijang hodo harolani saluhut silan dekon nadinggan dot nasa ulibasa namuliutus kupasatami masih nelehon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo magabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jar ramoti asa rahasia kami pilihan non pati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni uriam toko di porti bion buhai marohanami marhiti todim asal mutadahami gonang isilan kon mitu hami asal migir-giri hami amdok moliate tu hong marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanamina di Banua Gijang, saya pinarbadi magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saud malomani roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehomatu hami sadari hang luas siapari, se sama dosa nami songon pane sanami di dosa ni dongan ramar dosa tu hami. Undak kami tu untuk pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami dahu di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damina tutodim. Amin.
mau lihat tema di tuhata di bagasan parsaorat tadi sadarion di apen pau patonon anggiap mah di tonga-tonga ni sudi aka sakap dohon nanaing dalatonota hobar tuhata ni di bata dongat tama di bata alani borhak mahita salutna di bagasan gugu nasihat tuhata di bagasan obason dari akan amar hubas mobil di ibadah manang paringkota di area non mulai sian organis song leader nang aka perhalado kuria ni HKBP Cimanggis nang hamis sendiri songon uluan ni HKBP Cimanggis pasahaton tuhita sude selamat apen madihita saluhutna menjelang hari Natal dihita hors madihita tuhata na masu-masu hita saluhutna. Jadi tong mahita prokes di nalau keluar mana di kita di nganano.